Voy a dar inicio a la siguiente narración agradeciendo tu apreciada compañía esta noche. Sin mayor dilación. Morela. El mismo por sí mismo, solo uno eternamente. Platón. Simposium. Consideraba a mi amiga Morela con un sentimiento de afecto profundo, aunque muy singular. Habiéndola conocido de modo accidental hacía muchos años, mi alma, desde nuestro primer encuentro, ardió con un fuego que no había conocido nunca antes, pero las llamas no eran de Eros, y llenaron de tormento y amargura mi espíritu por la gradual convicción de que nunca podría definir su insólito significado, ni regular su vaga intensidad. Sin embargo, nos tratamos y el destino nos unió ante el altar, y yo nunca hablé de mi pasión ni pensé en el amor. Ella rehuía a la sociedad, y dedicándose a mí me hizo feliz. El asombro es también una felicidad, también lo es el ensueño. Los conocimientos de Morela eran profundos. Como espero demostrar, sus talentos no estaban dentro de lo común y su inteligencia era gigantesca. Yo sabía esto, y en muchas cosas fui su discípulo. Sin embargo, pronto observé que, tal vez a causa de haber sido educada en Presburgo, sometía a mi consideración gran número de estos escritos místicos que frecuentemente han sido considerados como mera escoria de la primitiva literatura germánica. Esos escritos, no puedo imaginar por qué razón, eran el centro favorito de su estudio y constante, y con el paso del tiempo llegaron a ser los míos. Debe de atribuirse a la influencia simple pero efectiva de la costumbre y el ejemplo. En todo aquello, si es que no estoy en un error, mi razón tenía poco que ver. Mis convicciones, si es que no me había olvidado de mí mismo, de ningún modo estaban influidas por el ideal, y ni en mis actos ni en mis pensamientos había, a menos que esté completamente equivocado, ningún tinte de aquel misticismo del que estaban impregnadas las obras que yo leía. Persuadido de ello, me abandoné por completo a la guía de mi esposa y entré con el corazón resuelto en el intrincado laberinto de sus estudios. Y entonces, cuando releía aquellas horribles páginas y sentía un espíritu horrible encenderse en mi interior, Morela posaba su mano fría sobre la mía y aventaba de las cenizas una filosofía de palabras muertas quedas y singulares, cuyo extraño significado las hacía arder luego en mi memoria. Hora tras hora permanecía yo a su lado, sumido en la armonía de su voz, hasta que el fin de su melodía se teñía de terror. Caía una sombra sobre mi alma, me ponía pálido y me estremecía en el interior al conjuro de aquellos acentos sobrenaturales. Así, el goce de pronto se desvanecía en el horror, y lo más bello se convertía en lo más espantoso. Es necesario establecer el carácter exacto de las disquisiciones que, surgiendo de los volúmenes que he mencionado, constituyeron durante mucho tiempo la única conversación entre Morela y yo. Los conocedores de lo que podría llamarse moral teológica lo comprendían fácilmente, y para los profanos en tales materias resultaría una cosa difícilmente comprensible. El descabellado panterismo de Fichte, y sobre todo las doctrinas de la identidad definidas por Schelling, están generalmente en los puntos de discusión que ofrecían mayor belleza para la imaginativa Morela. Esa intensidad denominada personal, creo que Locke la define muy acertadamente como la cordura del ser racional, y puesto que por persona entendemos la esencia inteligente dotada de razón, y como existe una conciencia que acompaña al pensamiento siempre, es esta la que nos hace ser lo que nos llamamos nosotros mismos, distinguiéndonos por ello de lo que otros seres piensan y dotándonos de nuestra identidad personal. Pero el principium individuationis, la noción de esta identidad,
que la muerte se pierde o no se pierde para siempre, fue para mí, en todo tiempo, una consideración de intenso interés, no tanto por la naturaleza de sus consecuencias como por la forma formal agitada y especial que Morella las mencionaba. Llegó realmente un momento en el que el misterio del carácter de mi esposa me oprimía como un hechizo. Yo no podía resistir el contacto de sus dedos, ni el tono quedo de su lenguaje musical, ni el brillo de sus ojos melancólicos. Y ella sabía todo esto, aunque no me reconviniera. Parecía consciente de mi debilidad o locura, y sonriendo lo llamaba destino. Ella también parecía consciente de la causa, desconocida para mí, del gradual desvío de mi afecto, pero no daba ninguna explicación ni aludía a su naturaleza. Con el tiempo, una mancha carmesí se fijó firmemente en sus mejillas, y las venas azules de su frente se hicieron más destacadas. Llegó un momento en que mi naturaleza se deshacía de compasión, pero cuando encontraba la mirada de sus ojos expresivos me sentía como enfermo y me invadía el vértigo, que invade al que mira hacia abajo en un abismo lúgubre e insondable. Diré entonces que anhelaba con un deseo vehemente y devorador la muerte de Morella. Sí, pero el frágil espíritu se aferró a su envoltura de barro durante varios días, durante muchas semanas y durante muchos meses de tedio, hasta que mis torturados nervios consiguieron dominar mi mente y se pusieron furioso con aquel retraso. Con infernal dureza de corazón, maldije los días y las horas y los amargos momentos parecían alargarse. Pero una tarde de otoño, cuando todavía no se habían desatado los vientos, Morella me llamó a su lado. Había una oscura niebla sobre la tierra, un tibio fulgor sobre las aguas, y en medio de las hojas doradas del bosque lucía un arco iris que parecía colgar del firmamento. «Este es el día de los días», dijo ella cuando me aproximé. «El día para vivir o morir. Es un día hermoso para los hijos de la tierra y de la vida. Oh, más hermoso aún para las hijas del cielo y de la muerte». Besé su frente y ella continuó. «Me estoy muriendo, pero viviré. Morella, nunca ha habido días en que hayas podido amarme, pero aquella a quien aborreciste en vida, la adorarás después de la muerte. Morella, te digo que me estoy muriendo, pero dentro de mí hay una prenda del afecto. Oh, qué poco fue que tú sentiste hacia mí. Y cuando mi espíritu parta, el niño vivirá, el hijo tuyo y mío. Pero tus días serán días de pesar, ese pesar que es la más duradera de las impresiones, como el ciprés es el más duradero de los árboles, porque las horas de tu felicidad han terminado. El gozo no se encuentra dos veces en una vida, ni las rosas de pasto florecen dos veces en un año. Ya no jugarás con el tiempo el juego de Tello, pero ajeno al mirto y al vino, llevarás contigo tu propio sudario en la tierra, como lo hace el musulmán en la Meca. Morella, grité. Morella, ¿cómo sabes tú esto? Pero ella escondió la cara en la almohada. Un ligero temblor recorrió sus miembros y murió. Nunca más oí su voz. Sin embargo, como ella había previsto, su hija, a la que alumbró al morir, y que no había respirado hasta que su madre dejó de hacerlo, vivía, y creció extrañamente en estatura y en inteligencia, y fue la perfecta semejanza de la que había partido. Y yo la quise con un amor más ferviente del que creí posible sentir por ningún otro habitante de la tierra. Pero no pasó mucho tiempo sin que el cielo de aquel puro afecto se oscureciera, y las nubes de la tristeza, el horror y el sufrimiento se cernieron sobre él. He dicho que la niña creció extrañamente en estatura y en inteligencia. Extraño, en realidad,
fue el rápido desarrollo de su cuerpo. Pero terribles, sí, terribles fueron los tumultuosos pensamientos que me invadieron mientras observaba el desarrollo de su inteligencia. Podía ser de otro modo, cuando yo diariamente descubría las concepciones infantiles en las energías y facultades de la mujer. ¿Qué podía pensar cuando las lecciones de experiencia salían de aquellos labios infantiles? Y cuando veía a cada momento la sabiduría y las pasiones de la madurez brillar en sus ojos grandes y pensativos. Cuando, como digo, todo esto se hizo evidente a mis aterrados sentidos, cuando fue imposible por más tiempo ocultárselo a mi mente y rechazar esas percepciones que temblaban al ser captadas. Puede parecer extraño que unas sospechas de la naturaleza terrible y excitante fueran adentrándose a mi espíritu, o que mis pensamientos volvieran horrorizados a los cuentos o sobrecogedoras teorías de la difunta Morella. Aparte que la curiosidad del mundo hacía aquel ser a quien el destino me impulsaba a adorar, y en la rigurosa reclusión de mi hogar, observaba con una angustiosa ansiedad todo lo que relacionaba con la criatura amada. Y según pasaban los años, yo contemplaba día tras día su santo, dulce y elocuente rostro, y observaba cómo iban madurando sus formas. Iba descubriendo nuevos puntos de semejanza entre la niña y su madre, entre la niña melancólica y la muerta. Y hora tras hora se fueron haciendo más oscuras las sombras de la similitud, y más plenas, más definidas, más perplejas y más espantosamente terribles en su aspecto. Que su sonrisa se pareciese a la de su madre podría tolerarse, pero su identidad era demasiado perfecta y me estremecía. Que sus ojos fueran como los de Morella podía soportarlo, con la misma intención intensa y desconcertante de Morella. Y en el contorno de su alta frente, en los bucles de su sedosa cabellera, en los pálidos dedos que se hundían en ella, en el tono triste y musical de sus palabras, y por encima de todo, por encima de todo, en esas frases y expresiones de la muerta en labios de la amada, de la viva, encontraba alimento para los horribles pensamientos que me consumían, para un gusano que no quería morir. Así pasaron 2 lustros de su vida. Y, con todo, mi hija permanecía sin nombre en la tierra. Hija mía y amor mío eran expresiones usualmente dictadas por el cariño paterno, y la rígida reclusión de sus días le impedía cualquier otra relación. El nombre de Morella murió con ella. Nunca le había hablado de su madre. Era imposible hacerlo. En realidad, durante el breve periodo de su existencia, la última no había recibido impresiones del mundo exterior, salvo las que pudieran haber surgido de los estrechos límites de su aislamiento. Pero, al fin, la ceremonia del bautismo se presentó en mi mente en aquel estado enervado y agitado como la presente liberación de los terrores de mi destino. Y en la pila bautismal, vacilé en cuanto al nombre debía de elegir. Acudieron a mis labios muchos indicativos de sabiduría y belleza procedentes de tiempos antiguos y modernos, tanto de mi tierra como de tierras extrañas. Fueron sin número los surgidos por ideas de nobleza, felicidad y bondad. ¿Qué me impulsó entonces a perturbar la memoria de la muerta enterrada? ¿Qué demonio me indujo a murmurar aquel sonido, que por su mismo recuerdo hacía que la sangre se precipitara en rojos torrentes desde las sienes al corazón? ¿Qué demonio habló desde los rincones más aislados de mi alma, cuando en medio de aquellas naves oscuras y en el silencio de la noche, murmuré en los oídos del sacerdote las sílabas de Morella? ¿Qué ser más demoníaco convulsionó las facciones de mi hija y extendió sobre ellas los tintes de la muerta, cuando ella, sorprendida ante aquel sonido apenas inaudible, volvió sus vidriosos ojos de la tierra al cielo y,
cayendo postrada sobre las negras losas de nuestro baptisterio, respondió: «Estoy aquí». Estos simples sonidos, pronunciados despacio y con claridad, llegaron a mis oídos fríamente, y luego, como plomo derretido, se deslizaron silbando hacia mi cerebro. Los años pueden pasar, pero el recuerdo de aquella época, jamás. No era yo, en realidad, ignorante de las flores y el vino, pero el albeto y el ciprés me dieron su sombra de noche y de día, y perdí la noción del tiempo y del lugar. Las estrellas de mi destino se extinguieron en el firmamento y, por lo tanto, la tierra se oscureció para siempre. Sus figuras pasaron junto a mí como las sombras fugaces, y de entre todas ellas solo pude ver una: Morela. Los vientos del firmamento solo suspiran un sonido en mis oídos, y las olas del mar murmuran cada vez más Morela. Pero ella murió, y con mis propias manos la llevé al sepulcro, y me reí con una risa larga y amarga cuando en la tumba no encontré ni huella de la primera, donde enterré a la segunda. Morela. Muchas gracias por acompañarme en este video de Narraciones Catrín. Si el video fue de tu agrado, lo que te pido es que reconozcas mi trabajo de la manera en que esta plataforma nos permita, y recuerda la campana de notificaciones para no perderte nuevas narraciones. Sin más por el momento, te deseo una hermosa noche.